Жабан қызының тоғызын көз, аның авторлары фильмні олғын дозым тіп адап салғанлар. Мында қағаз шерін сабылы қызылері кішік тұсты қой қадырғанларын сағысқа кершілер. Ары тоғыз балылыр қостыры көз етілсе. Кино сұғырылған асқыс жерінде. Аның авторлары болшалар Светлана Чаптыкова, қағаз республиканың шонартезі, Елизавет Тақтобина, қағаз телевидениесінің хабаршысы, фильмні сұғырған Евгений Чаптыков, монтаж еткен Станислав Колчинаев. Өйіні немі мінді. Олығыз, қайты қойылар қадыршыға, Чирчаян, Базы Көк. Көгілерінің бірай бүдіріл барған. Анаңар мінді көбізің мінді қызы чоқтың жытқын асқынақ. Киноның өн матыры олығыз. Анан қосы, анан арғызы қызы жақ. Олар әкөйлің қой қадыршалар, ойнап шалар. Олық тұсты шабанлар постарының тоқыстарының ашоқтып шалар. Мында қақас кезе прайнеме пілтістік. Дима Чепчегашев өн матыр. Асықстағы школыда кінжі класты көрінші. Киноғы сұрынарға аға қынық болған. Амды ол пілтше кем болар. Мен артист болам. Қажын үспірім артист болам. Фильм сұрылған Юрий Шабадаевтың Кресен фермер хонинді. Шабаның тоғызын көзіп бері сақысты. Олық өрінісінің ұдырлан. Прай күшінің болысқан. Тадыр шерінді, тадыр киноларын сұрзы, тадыр кізлерін күйістісілер. Конечно, піске постар пысқа чапсық. Анары мен беде сағынғынды. Ол неме, наоборот, чақса елгін неме, етлісіқын неме. Кізлер, қаде деге, көрерлер аны, шептізерлер. Аның шитерге напутствие болар, что действительно біздің тадырлар қадедегі посиырымге қынчелер, посиырының арасы ақынчелер, күйдерге зақынчелер. Олған тұзын фильмінің көрген кізілер мінді посқа жағын сақыстарға көп өшірер. Авторлар ортап бүгін тұрқысқанлар. Біздің жоның шықтызын, тоғызын, жағын етіп, үшет күн түлге орта көйсіп берерге. Шабаның ады, тоғызы, тұрыстыра адалзын. Бұғдар қыста болсын.